Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita malam tu. Projek nanam tukun gaga ari Tanjung Datu nyentuk ke Lawas nyadi inisiatif perintah Sarawak nyungkak ekonomi peranak menua pesisir kelebih agi raban orang berikan. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, dikena nyapai tuju nya dia Perintah Sarawak udah ngagihka belanja penyampau 70 juta ringgit. Ku iya, projek Tukun Gaga Sarawak mega diaku bala pemansik ari Yayasan Tukun Segala, Amerika Syarikat, ke nyadi pemadu panjai di dunya iya nya sepemanjai 754 kilometer. Apabila saya jadi Ketua Menteri nganti Denan, saya ngan Datuk Len madah, orang kampung mesti kita beri peluang mencari rezeki. Kalau orang nelayan nya, nya bergantung kepada rezeki di air. Tapi kalau trola banyak, luar negeri yang ngambil ikan, apa jadi orang kampung? Akhirnya kita buatlah Tukun Triwan tu dengan rumah yang berat-berat dia kita tenggelamkan. Dan ongkosnya 70 juta. Iya bejaku munyi nya lebuh bejadika pengawa nangguhka Safari Nginti Tanjung Manis 2023 edisyen ke-17 di Terminal Ekspres Tanjung Manis kena Hari Minggu. Ku Premier Sarawak madah baru, sepenyampau 30 juta ringgit mega udah dikemendar dikena bejalaika renggat kedua projek tukun gaga nya. Dulu ari nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari limpang ngabang kandang tasik Belawai meda bala pemansik ari Sarawak Forestry Corporation, SFC, ke benung matau pejalai enggau penumbuh utai dalam tasik ba tukun Reef Ball ke ditanam serimbai pengerami Belawai kena lapan September 2018. Ngenang pekara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah kandang menua Tanjung Manis majak deras mansang kenyau ari ditumbuh lebuh dipegai ex-Kepala Menteri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Ku iya, Tanjung Manis mega bisi pengulih ngerembai nyadi palan dagang temuai ke ulih matak penatai bala pengusung ari menua tu empu enggau menua luar ari bemacham infrastruktur pemun ke bisi dia. Mulanya idea ini adalah idea tuan yang selama kita Tun Taib dan ketika itu saya adalah Menteri Pembangunan Perindustrian. Mauk nak mauk saya ada terbabit sedikit dari sudut perancangan kawasan Tanjung Manis ini. Dan di situlah kawasan Kampung Jerijeh, Kampung Belawai, Kampung Keluar Rajang, Paloh dan seterusnya dapat sedikit sebanyak menikmati memanfaatkan pembangunan yang berlaku di kawasan ini. Kalau dolok si ada jeraya, hari tu ada jeraya. Kalau dolok si ada pelaburan khususnya dari sudut perikanan hari ini sudah ada. Premier Sarawak udah nya nyuaka perais ngagai bala pemenang safari nginti Tanjung Manis ba kategori tasik dalam enggau kategori tebing tasik. Berita nangkat nya, Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, MTCP, meri sukung tegut ngagai program bepelasarka seni, budaya enggau pesaka asal ke bisi ba nengeri tu. Ku Sapit Menteri iya, Datuk Snowdan Lawan, MTCP udah nyukung 80 program baka nya ba taun nyin tadi ngena agih belanja ngemuntang pengawa ungkup seni, budaya enggau pesaka asal. Iya madah kediri chukup gaga ati meda mayuh gerempung ukai dikuasa perintah, NGO, enggau pengemeran seni ngena inisiatif ti diatur nyengkaum aktiviti ke meri pemaik enggau besai reti ngagai industri kreatif ke bisi. Program dan aktiviti sempama ini telah mendapat mengkukuhkan kesedaran di kalangan orang ramai bahawa seni, budaya dan warisan masih merupakan sebahagian yang amat penting dalam kehidupan kita. Malah program-program ini boleh diperkembangkan lagi ke tahap yang lebih tinggi. Okay. Iya bejaku munyi nya rambau program Randau Begulai enggau Raban Pengemeran Industri Kreatif Sarawak bagi menua Bintulu di Bintulu kena Hari Enam. Iya madah baru belanja ngemuntang pengawa nya udah nerima peminta baru bepun ari Jun nyin tadi lalu iya meransang semua pengemeran seni di Sarawak nganjung peminta belanja nya. Ku iya nerang, MTCP udah ngemendarka 12 peminta penyampau 461 ribu ringgit ari Jun nyentuk lapan Ogos 2023 ngaul orang ngati kediri, serakup sereta NGO dikena nyukung bemacham aktiviti enggau tuju ngangkatka seni enggau pesaka Sarawak. Berita bukai, program negap komuniti di Rural Service Centre RSC bagi menua Miri 2023 meri peluang ngagai agensi perintah ngawal semak enggau nyendia servis ngagai peranak menua kelebih agi komuniti Penan. Ku Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Pengeraja, Imigresen enggau Pematau Projek, Datuk Gerawat Gala, program baka nya ngemuntangka peranak dia ngena servis chara betunga mua. Iya madah peranak menua pesisir nya patut ngena peluang ke bisi mutarka isu enggau penanggul ditapi sida ba renggat baruh. Ambillah kesempatan sebab untuk menganjur program macam ini bukan senang sebab banyak agensi yang terlibat dan mereka ni hanya nak datang ke sini untuk buat bagi perkhidmatan kepada kita di sini. Iya bejaku munyi nya rambau program nya di RSC Long Iman di Mulu kena Hari Enam. Datuk Gerawat ngarapka pengawa ngatur sekali tu ulih nempa kaul ke manah entara peranak enggau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, enggau opis sereta ejensi perintah ngambi ulih madahka penanggul sereta isu ngena chara ke betul. Ku iya madah baru, nya dikena nyendiaka servis mensia mayuh ke dikemegah enggau nyadi tiang sukung perintah nyengkaum nyadi peransang ngagai pemansang Sarawak enggau Malaysia mega. Seraya di sitak Semanggang. Chek geran Projek Mit Pemansang Menua, MRP, penyampau RM81,000 udah disuak ngagai 14 serakup JKKK enggau Gerempung Indu Rumah Panjai. Chek nya disuak ke Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak ke nyadi Kaban Kunsil Nengeri Adun Semanggang Datuk Francis Hardin Hollis serimbai program Tuai Begulai Enggau Rayat ke diatur di Rumah Panjai Gerayen Kung, Sri Aman kena Hari Enam. Program nya mega mai bala pengelicha ari tiga pengari ejensi iya nya Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Bagi Menua Sri Aman, Kaunsil Pelilih Sri Aman enggau Opis Betanam Betupi Pelilih Sri Aman. Batang program sehari nya bejadika projek Program Transformasyen Menua Pesisir RTP iya nya projek nyeletik perengka guna rumah panjai ke udah tembu digaga nyengkaum ngelekatka tail enggau sengkuap rumah panjai ke beungkus RM50,000. Berebak enggau nya, rayat renggat baruh nyukung tegut visyen enggau misyen Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyadi tuai perintah nengeri tu nuju pemansang Sarawak dudi hari. Pejalai Pelin Strategi Pemansang Udah Covid 19 PCDS 2030 diperati tetangkupka pengawa mai Sarawak nyadi sebuah nengeri bestatus maju ngagai taun 2030. Kelimpah ari nya, PCDS 2030 nyadi siti transformasyen ti komprehensif dikena ngemudika pemansang ekonomi, sosial enggau pemeruan rampa menua Sarawak. Pemerita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, bisi ngerandau sekeda mensia mayuh pasal penemu sida bekaul visyen enggau misyen Premier Sarawak. Saya melihat wawasan ataupun visi Yang Amat Berhormat Premier untuk menjadikan Sarawak sebagai sebuah negeri yang maju makmur menjelang 2030 adalah sangat bertepatan dengan kehendak rakyat Sarawak yang mana kita menantikan pembangunan untuk terus diteruskan oleh pemimpin-pemimpin kita termasuk oleh Yang Amat Berhormat Abang Jo di mana melalui PCDS 2030 di mana kita menumpukan kepada faktor ataupun elemen kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan juga dari segi kelestarian alam sekitar. Jadi ini amat mendapati ya, dari segi untuk mencapai status negeri maju menjelang tahun 2030 dan kita lihat usaha-usaha yang telah dijalankan oleh kerajaan pada hari ini sangat bertepatan dengan mengenalkan pelbagai inisiatif baru terutama dalam green economy ataupun ekonomi hijau dan juga beberapa asas kerajaan untuk menubuhkan sovereign fund. Ini adalah satu yang kita rasa, saya rasa sebagai anak Sarawak kita amat menanti-nantikan dan saya sebagai rakyat Sarawak amat berbangga dengan negeri kita. InsyaAllah kita akan mencapai status negeri maju dan insyaAllah kita juga akan menjadi satu sebuah negeri yang maju dan makmur. Okey, untuk kita sebagai anak Sarawak dalam menyokong kerajaan Sarawak, negeri Sarawak untuk menuju ke arah negeri negara yang maju dan makmur, kita sebagai rakyat Sarawak lebih menyokong penuh lah dengan hasrat yang berhormat Premier kita di atas pelaksana ataupun idea yang cukup-cukup kata orang membawa ke Sarawak ke persada dunia, lebih-lebih lagi menjurus kepada maju dan makmur. InsyaAllah kita selaku pemimpin masyarakat atau umbi di kampung di bawah kerajaan GBS, kerajaan Premier sentiasa menyokong penuhlah hasrat YB Premier kita untuk membawa Sarawak ke mata dunia yang lebih maju. Pandangan saya tentang visi. Yang Premier kita sekarang ini lancarkan, yang dirancang, dan memang amat bersetuju dengan itu dan berharap ianya akan menjadi satu kenyataan pada satu masa akan datang nanti, terutama pada tahun 2030. Semoga dengan perancangan yang dijalankan, yang dirancangkan oleh yang berhormat, Yang Amat Berhormat Premier, akan menjadi satu menjanakan ekonomi kita pada masa yang datang. Naka tu buletin UKAS Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin edisi malam tu aram sama meda video pasal Visyen Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. UKAS Hashtag Saluran Informasi Rakyat Selamat lemai. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.